Kararag kasakbayan ti misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad apanggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panakimisak. Amen. Ay intay isala, ragragsak ay kenkwana, daytoy ti Allah nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Pagdaydayaw, kanagyaman tayo iti Dios, ti panagkatipon-tipon tayo manen, pagdaydayaw, kanagyaman, ken kuana. Ti dayto nga Domingo, maibilang, ket maawagan, sangkailian, nga Domingo, dagiti naimkasigudan, uno na tribuan at tao. Indigenous peoples. Datayon ti may kadwapulo katwalo nga Domingo ti ordinaryo nga panawan. Tultuloy tayo ti agkamang iti Apo, ti panangibabaet ni Apo Santa Maria,
iti panaglualo, iti Santo Rosario, iti familia, kan iti siisa tayo. Tapno, patingga kumanda, iti nga suot, iti panagbiag tayo nga sang kalubungan, iti pandemya, iti COVID-19. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, amakiranod kadagiti na santuan a misteryo. Akumpesarak iti Diyos ama nakabalin amin, ken kadagayumat kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot, sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria Agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadagayumat kakabsat, tay kakasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kasyan na kami apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalan nakamamin nga iturong itibiyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, kadito'y daga kapya, kadagiti tatao anaimbag, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kam ken ka, gapu iti na indaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama, gloria iti Diyos, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami, gloria iti Diyos, ti kangatuan, iantangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipay mo kadita sa ganaan, tarabayan, ken kuyugan na kamlat tatagrasyam, tapno kan kanayon anapasnek, ken naregta kami nga garamid iti naimbag, dawatan mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu a Dios ang magibagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, ti ganayon nga wantinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasiri. Gapu ta nabigbig ko amay saklay nga tao, nagkararagak kanak iti panakaawat. Imay kanyak ti espiritu ti kinasirib. Imbilang ko anapatpateg ngem ti trono wenno korona. Awan serserbi ti kinabaknang numayasping kenkwana.
Saan ang mapatasan dagiti agkakangina nga alahas nugatad na ti pagsasaritaan. No idilig ti kinasirib, mayarig iti singapirit adarat iti amin na balitok ti lubong ket pitak laeng ti pirak. Impang pangrunak ngem iti salunat ken kinataerwen no kinapintas. Pulos asaan ako modrep ti ranyag na ket kinay kayat ko ti kinasirib ngem ti daddu maasilaw. Idi imay ti kinasirib, kadwa na asimmangpet dagiti agkakaimbag abanag. Saan amarimbawan ti kinaba na nga inted na kanyak. Ti sao ti Apo. Pinenek na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Isurum kada kami ti kinaababa ti panagbiag mi, tapno sumirib kami. Nabayag pay aya o Apo ti panangtalyaw mo kada kami, dagiti adipen mo kaasyam kadi. Pinennek na kami pinagbalbalo ngayat mo Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Binigat kadi a pinneken na kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami ti unos ti panagbiag mi. Paadwem met ita ti ragsak mi akas iti panang paladingit mo kada kami, bayat ti tawen apan nakairiribok mi. Pennekan na kami pinagbalbalo ngayat mo Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Ipakitam kadi kada kami nga adipen mo dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitam met kadagiti kapututan mi tinadayag abileg mo. Bendisyonan na kami kadi o Apo a Diyos mi, pagbalyagan na kami iti amin nga aramid mi. Pennekan na kami pinagbalbalo ngayat mo Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem ti uray anya akampilan ti agsumbangir ti tadem na. Ket salputen na agingga iti pagsabatan ti kararua ken espiritu. Ti pagtugmukan ti nagsusuupan ti tulang ken pata. Ket ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan ti naparsua mailimed iti Dios. Nayag amin iti imatang na ket isu iti pangidatagan na tayo, iti biag tayo, ti sao ti Apo. Giyaman kay ti Dios. Agsao ka o Apo, dumdum ngeg tuyadi pen mo, adaken ka dahil sa o amay, etian na nayon abiyag. Alleluia, Alleluia, adaken ka dagiti sao amakay teti agnanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Agrubrubuat ni Jesus apumanaw, idinagtaray ti maysa a tao anapan kenkwana. Nagparintumang iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidak tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Apay ngawaganak iti naimbag, kinuna ni Jesus. Awan ti naimbag no dilaeng ti Dios.
Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganak ken ka. Maestro, insungbat ti tao, manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus as si aayat, ket kinunana ken kuana. Adamay sa apagkurangam, inka ilako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay ka sumurot kaniyak. Idi na isaw ni Jesus daytoy, nagladingit ti tao, ket sililiday, apimanaw, agsipod, tanabaknang unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na sana kinuna kadagiti adalan na, nagrigat ket din ti sumbrek, asumbrek dagiti nabaknang, iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan, gapo kadagiti asauna, ngem intuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigatan ti sumbrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isaserrek ti baknang iti pagarian ti Dios. Adadamanen ti sidaaw dagiti adalan, ket nagsisinnaludsod da, siya sino ngarudan ti maisalakan. Minatmatan ni Jesus ida, sana kinuna, saan amaaramid ti tao daytoy, ngem kabailan ti Dios. Ta kabailan nga ramiden ti Dios dagiti amin abambanag. Adtoy kinuna ni Pedro, binaybayan mi amin ket simurot kami ken ka. Pudno dayta ket ibagak kada kayo, kinuna ni Jesus kadakwada. Siya sino man amang panaw iti balay, wenno kakabsat, wenno naganak, wenno anak, wenno dagdagana, gapu kaniyak, ken iti naimbaga damag, adadunto ti awaten na ditoy abiyag. Awaten nanto tinasursurok pay, ngem ginasgasot abalbalay, kakabsat, naganak, anak, ken dagdaga, agraman panakaidadanes. Ket iti mapasungad a panawan, awaten nanto ti biag nga agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek, agakabsat ko ken Apo tayo nga Jesucristo. Dada latta iti dalan, agrubrubuat manen dapo Jesus. Mangituloy manen iti pannagnada iti dalan, hodos, the way. Dalan da nga agturong iti Jerusalem tapno makipaset da iti rambak ti Paskwa, ti panangispal ti Apo nga kanayon ti laglagipen da nga kanayon dayta, ramrambakan da nga kanayon dayta na indaklan nga panangispal ti Dios iti tattao ti Israel. Na nagbalin nga paset ti biag ken kultura da manipud-sipud, hindi nagbalinda nga nabilag nga puli, nabilag nga ili, tattao ti Dios, tattao ti Israel. At dada iti dalan, ket kas kuna tayo, di tamat nga agtultuloy nga isuro ti Apo ida, may panggap iti kinadisipulo, kinaadalan. Ano subyan tayo, hindi may ka 25, 6, 7, may kawalo ita, hindi may ka 25, ibaga ti Apo nga ti kinaadalan, ti kinapasurot, ti kinadisipulo, masapol nga agbalin tayo nga adipen Pangulo. Ket ti Apo nga agsagsagaba, iso tinagbalin nga naidiyaya kada tayo nga pagtuladan. Adipen Pangulo, servant leadership. Di may kadwa, nadakamat nga no pudno tayo nga disipulo, masapol nga santay nga ipalubos nga adda dagiti mangisina kada tayo iti Apo. Nga galad ken kababalin, ket grabe ken nadagsen dagiti baga na ta, putdem ti imam, putdem ti sakam, swatem ti matam,
no iso ti puon ti pagbasulam. Talaga nga ti kinadisipulo, sana mabalin, masapul nga masalingsingan tayo, kadagiti amin nga parikot, iti isusurot tayo iti Apo. Ket iti napan nga Domingo, dayta, pamunganayan nga kagimungan, biag iti familia. Ti kinapudno, iti panangikumit, iti bagi, iti biag ana asawaan, ti kinasagrado, kan kinapateg, ti sakramento, ti matrimonyo, ti kinasagrado, ti biag, ti familia. Dijay tayo nga mapadas kan marikna iti ayan-ayat di uneg iti familia nakapatpateg kan san nga umdas dagiti adu nga pagamirisan tayo ta dita nga mapaspasamak kan maipakat ti kina Kristiyano tayo di uneg iti familia ita isuro na tayo met ti Apo maipapan iti anag serbi dagiti banbanag dagiti kinabaknang saan kumanga agbaling nga tingal san nga baling nga lapad nuriki di isuda kuma iti mang pasayod ken mang tulong kumaa dagita saguday kinabaknang iti saguday kinabaknang iti tiyempo panawen kinabaknang iti material kinabaknang iti dagita pagakeman dagita nakaisaadan dagita nga annungan nga pagarupen tayo no daduma nga isu ti kinabaknang tayo pa dagita ta isumeten ti kimpetan tayton dagiti sao ti Dios silawan kan lawlawagan da tayo. Diyay umuna nga maibasa nang ngagan tayo anya ti pinili ni Solomon pinagpili ti Apo no anya ti biruken na anya ti tuntunan na nagkararag ket naikanak iti panakaawat imay kanyak ti espiritu ti kinasirib. Amin-aminan imayen idi nagunod na ken naawat na dayta nga espiritu ti kinasirib sumurot to aminan. So dayjay ti maysa nga tulbek ni Solomon masansan jidaan nga tulag anya tikid dawon da agat dayta kinabaknang at idduga panagbiag adu nga anak daytan tano adda amin dagitan na bindisyonan kan dagijay dagiti maibilang nga naindaklan nga bindisyon kinabaknang adu nga daga adu nga animal adu nga sanikwa adu nga asawa, adu nga anak, salunat, at idduga panagbiag, dagita ti bilang da nga bindisyon. Ngem sabsabalita ti dinawat ni Solomon nga bindisyon kinasirib amang nga miris no nya tinaimbag nga mangilasin no nya tinaimbag iti dakes. Kita tayo ka dagiti tulbek ti amin tap dagiti meten nga agkapoy ken agkuneng tayon kadagiti banbanag iti daytoy nga biag. Pagrupen tayo nga napno tayo ti panakaawat, napno tayo ti laing, dinukuan di tayo nga masipsiputan, kimpet tayo dijay sanikwat, kimpet ka dijay kasasaad mo, kimpet ka dijay adal mo, dijay laing mo, pagarupumon nga dagitan, dijay ikiddawan ti Apo itatang nga talikudan, panawan tayo, saan tayo nga agdepender, saan na tayo nga baluden, dayta nga sanikwa, saan na tayo nga baluden, dayta nga adal. Gabuta da nagunod mo nga adalan, ay nangatumot ti lapayag mo, natangsik kameten, gabuta da posisyon mo, ay kunam no di kamatayan, gabuta do sanikwa mo, dayjay ti pakaulawan tayo. Kimpet ka nga, kimbubkub nga timik ka, kadagajay nagunod mo, kadagay naaramid mo, kadagajay sanikwam, kadagajay kasasaad mo, ala kata na ulaw kan na perdikan, awan ngamin, dajay nga sirib, dayta ti kinid daw na nga sirib, jay may kadwa nga maibasa, at addamanan nga ibagana kadatayon nga si bibiyag, kanasamay ti sao ti Dios, dayta ti sirib nga biruken tayo, sao ti Dios, saan nga sa uti internet, sa uti cellphone, sa uti radio, sa uti television, sa hawan sa bali nga mangiturong, sa uti Dios. Nakapinpintas jay kararag tayo no kitaan tayo ka daytoy sa uti Dios imay kada tayo daytoy kinasirib nga sa uti Dios imay kada tayo gapo iti ayat ti Apo. So dati nga kinid daw tayo peneken na kami Apo iti agbalbali yung ayat mo. Tapno makapagragsak ken makapagkanta kami. Tapno makapagkanta ken makapagragsak kami. Dayta.
No adda kada tayo dati nga sirib nga sao ti Dios pastor kan tayo hey tagamin saan nga makastrek ni Apo Dios ti sauna ti sirib ni Apo Dios no naigamer tayo nga oray lang kada kita kinabaknang agbalindat tumuteng nga laped gabuta na laingkan gabuta do ti nagpadasa mon gabuta da kasta nga kasasaad mon ala kata sudah dyan na daduman, di tayo mapupuutanan, madadail tayo. So nga tikin na disipulo, nga isuro ti Apo itataka na tayo, agamiris tayo nga nalaing, tadi tayo kumpet. Nagsingpet mo dato ini, nga baknang, nga napan. Agtutubo ko na napaykat, agtutubo nga na ikan tituray, di daduman ni Mateo, kin ni Lucas, no dagupom amin dato yan, agtutubo, nga nabaknang, nga daan turay. No idi napan nga Domingo, dagitay na pan nagsaludsod kin Apo Isus ka mangyab-abot. Kaya da nga iabot ni Apo Isus, daytoy agbirbiro, agtuntuntun, agsapsapol, ahapon yapay, anya kadipay, inaramid kun dagita. Anya ti aramidag tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Nga kaipapanan na mga lang tapno makastrekak iti pagarian ti Dios. Ay ket amom dagiti bilbilin. Apoy naramid ko daytan manipod di ubingak. Kayat nangasawan anyapay. Manipod kinaubing ko'y nararamid. Minatmatan ni Apo Isus nga si aayat. Dito lang nga nakita tayo, makita tayo dito nga talaga nga da nagpaydo mga panagayat na kadagiti agbirbirok ken kuana. Dagiti agtuntuntun ti may papan ken kuana. Si aayat nga kinita na. Agtuntun na niyapay. Inaramid ko na kita na po. Aniyapay. Ay God daytan. Ingka ilako. Dagiti amin na sanikwam. Itin mo ka dagiti na panglawkal. Pasan na. Sumurot ka kanya. Pinmanaw asililiday. Tanabak ng unay. Kanagdakkel. Nga pagamirisan tayo amin. Tanong kitaan tayo. Ang mga no kimpet tayo kadagiti basit. No ado nga kinabak ng. Dagiti nagdakkel, crucial nga talaga dayta. Nagdakkel nga karit. Nagdakkel nga karit kakabsat. Gaputa kapitan no daddo madya kapitan, gaputa daturay no daddo madya daturaynan na. No umay dito'y simbaan kaslamot sa balin sika. Madia, at daturay mo naman turay mo papada tayo amin nga makasapul kin na Apo Dios. Tiga po na, no apay, dagito'y kinabaknang, saan nga dakes? Ti problema nga talaga, no iso tinagbaling nga lubong mo, dagito'y termino nga binalod na ka, tinagikwa na kan, dagita sa nikwam, kukwa na ka, tengel na kan, dagita sa nikwam, di nga mapupuutan. Ti kanayon nga yan, ti panuno mo, datay imbangkom, datay time deposit mo, dagiti security mo, oray ka damo imbangko kong. Ay mabalin, ngem ti ayan ti seguridad tay kuma biag anay langitan agnanayon nga security saan nga dagitay insurance nga ditoy ladaga insurance nga no mataya kadalungon ko ay may nga tanong bakudakan may masapon nga may kalain ano dalpas dapay tay lungon mo kaysa no pa ti pa nag-claim ka kada ada pagaapaan ada gi mangipunpun king ka. Dagijay meten, daduman no kita entayon, dagita ente insurance tayon. Insurance ti panakay kalim, insurance nga doon no pansyong mo. Ti ano di ag problema. Dagi mo daduma, adamat insurance da nga, adanto ka no mayo, awat nga misa, para kanyada, ta ano mapandanto di langit. Oh, kita umat. Adapay dagada nga nailasin, ti apit day nga daga, maiyawat to nga misa. Idi pa yak day nga daga, itur mo di simbaan, ta ano may karkararaganak, ta ano mapanak to di langit. Kakasjip nga insurance. Ngam no kita antayo no, kita antay tinalawlawa. Sa nga question magkat, una nalakat agitid ka, agit itid amat. Namanya tiga po, dajay panagitid mo. Agiburay ka, gaputa bigbigam, nga pagranudan tayo ti adda. Agiburay ka, gaputa bigbigam, intalaklaan ken ka ti apo day tatap no iwanwan mo. Tano daddo mo ngamin katong palbilin, ore pa jatayting mo, tong palbilin, ti problema dita ka kinaagom. Agbalin tayo nga agom. Agom. Dajay ka disordered.
Apay nga ipaidam mo ta panawen mo. Apay nga ipaidam mo ta kaadam. Apay nga ipaidam mo ta bagim. Apay nga ipaidam mo ta talentom. Apay nga ipaidam mo. Ihimot mo dayta material nga bendisyon. Gapo ta kimpet, binalod na ka, kukwam, managing bubukod ka, at dadadael nga naguneg mo, may panggap, iti kadagita nga bambanag. Nasken nga mabalbaliwan, nasken nga sumbrek, ti sirib ana Diyosan, sumbrek ti sao ti Dios, tano silawan ken lawlawagan na. Importante nga orela nga dayta, iti kinadisipulo. Saan tayo nga agbaling nga pudno nga adalan ti Apo, nalabit na duma-duma di pagarupan tayo nga kinasiriban kitam ka damay sa kano nga ada is istorya enda nga datay founder ti Metodista ni John Wesley hindi kano napandijay langitan napandijay langitan hindi kano natayan ang daytan agbirbiro kan ano ayandan nga tan hindi ada kanon dijay ruangan ti impyerno nya nga tattao ti adda dita adu ka diti Katoliko ay wen aduda adu ka diti Anglican ay wen aduda adu ti Lutheran ay wen aduda adu ti Protestante adu ti Baptist wen aduda na kadaytan nagaduda gayam so staw na ngilngilangil na pamudyan ti ruangan ti langit nagtuktok manen kasi naludsod na adda ka di Katoliko dita ay awang apulaos ada ka di Katoliko ta awang apulaos ada ka di Anglican awang apulos ada ka di Lutheran awang apulos ada ka di Metodista awang apulos na nya nga ruden nya lati adda Kristiyano awan pay Protestante awan ti Katoliko Kristiyano dagiti pasurot ni Apo Hesus dagiti pasurot ni Apo Hesus kina Kristiyano talaga nga ited tayo ti sibubukol nga bagi tayo intaleg tayo ti Apo tayo ada relasyon tayo ken kuana anya, siya sino ti birbiro kun tayo? Tunggal, aming nga kuti ti panagbiag tayo, aming nga taray, agmalmalam, nya ti papanam, nya ti tuntunam, nya ti linaon ti biag mo, nya ti pakakumikumam. Ni Apo Diyos, uno kumpormi. Dijay mo nga makita, dijay tayo nga makita, nya ti pampanunutan tayo ti agmalmalam, nya ti pakasiknan tayo, pagkamangan tayo, sino ti kapatpatang tayo? Dijay, relasyon tayo kina Apo Hesus. Ang madado mga relasyon di pangganan, relasyon di trabaho, relasyon di pagbaknangan, relasyon di kwarta. Upa nga palagip, umuna-unay, masapol nga agtulok tayo, umibet tayo, kadagiti aming nga pet-pet-petan, kada kimpetan, ay panawam to amin dagita ibatam. Dan dumadagi jay kimpetam kada nagpangalam kada pag samsam makedamon kada aming nga nagtalkamon ti panagbimo rumok at ka bumulos ka ta mabaling nga tengel na kadayta amirisan tayo baka adu dagiti mangteng-tengel hambang ni Apo Dios ti mangiturturungken pagkapkaptan tayo ti panagbiag tayon masursur tayo kumati umibet kadagiti nagadua nagadun kitaan tayo dumako repay na imbag dapat kita isakripisyo nagsayaaten iti mangan nagsayaaten iti kasinga taraon nagsayaat dagiti pagrelax nagsayaat ti maturog iti nasyat pagidaan at damot ara giti naguneg iti sakripisyo na balingay batanda amin dagita para iti panagsakripisyo kada naunegmet ati anag na dayjay umibet dagiti ibatam data nagtalkam nga kwartam, ibatam, data nagtalkam nga adal mo, ta mas nasisita, kun mas importante, nga kitaem, denggem, tamingem, ti kabsat mo, ti padam nga tao, denggem ti Apo, agbaling ngami nga tingal dagita, kim-kimputam, kaya kita ipagarup mo nga siguridad mo, kan pagbiagam, nga ito no kagaya mong paka-impyernuam, kan pakaikulbuam, kang ronaanan dagiti kempetan tayo nga ugali ken kababalin ken galad ken bisyo talaga nga umibet tayo kuma may kadwa kanayon kuma nga maragsakan tayo nga agiburay imbes nga agbaling nga dayta sa rimulyo suwapang alaga nga maniging bubukod kukwak agiburay basit nanumo inyaman nga da
mabaling nga kaadam, mabaling nga panawan, iburay mo. Tanagsiyata nga, dari kita bukod mo, kukwam, tiyempom, alikamam, bukod mo nga ragsak, mabaling nga iburay mo. Iburay mo, nasay sayat kag iburay. Ngam dagijay kinpet nga rin nga nagbaling nga agom. Agbiag tayo iti senyal ti krus, taga Santa Cruz, senyal ti krus. Imbes nga senyal ti kwarta. Senyal ti krus, imbes nga senyal ti peso. Senyal ti krus, imbes nga senyal kwarta. Intero nga panagbiag tayo na dadumag, malmalam yung iti balbalay, kwarta. Tingkiyaw kadagiti nagipatulod, damay sa nga nagipatulod, iti 5 mil para ti wifi. Kadagay ka, idaton na matan nga offering para iti Thanksgiving masses. Baka kaya yung ti agi-offer. Aglalo kada kayo nga makimkimisa ti live stream. Taano, us-usto datapan na kimisayo, agi patulod kayo ti kwarta. Ngam na nga kwarta, ibuyog yo iti krus, sakripisyo. Nadya, tano, nagmayat nagnamayt nga na kimisa ka, amen, nagkararag ka, pulos, awan mo, kaslama, apo, blisan man, binbisyo na po kararag, thank you, apo, awan mo, timbuyog na nga piso, 1.5 pesos. Kada dya ibuyog mo. Kano, agpailot kanto pa'y kaararak na. Dinto mapasublian ko nampay. Dahil dya nga prinsipyo. So nga da kayo aming nga magkimkimisa mo, ti live streaming, nga di ka pa'y pulos agipatulod, iti kwarta. Awan timbuyog yo. Siguro nagipatulod kita parparokya yo. Wano da siguro inaiwanan yo. Ang kaya nakimisa ka ti live streaming, ada nagiranodam iti grocery, ada nga hamo nga in Facebook, ay ka iso da jay, kasjay ti anag na, talaga agiburay ka. So nga tunggal pa'y makimisa tayo nga talaga, apay, so nga mangrugi kumakot, amin, agipisok tayo, amin. Amin nga nagipisok, ay, balbalatong di pa nakimisam. Ay, agyamo na ako, nagsyaman tali, nabsan na dyan nagkulikta, balbalatong di misam. Awan timbuyog mo nga sakripisyo. Nagsakripisyo ka, nagsukat ka, nagdigos ka, naggastar ka ti kuryente, naggastar ka ti danom, may ka dito, ada ibuyog mo, da jay mati prinsipyo, sakripisyo. Ti relihiyon, sakripisyo. Ti anag na dito nga sakripisyo, takil tayom jay kinaman naging bubukod mo. So ano da jay taiting mo, kat tong palbilin nga sangsangagasawt, ay kat talagan, tong palbilin nga awan ti sakripisyo, awan manan. Tong palbilin, nang tayo damat. So magkunada, itong palbilin. Awan di os tong anag na rajay talaga nga ti os tong nauneg nga talaga ti anag na. Nung agbiag ka, iti cross, saan nga, dayta, kung mga isulata ti gamgamgamom, talaga ano kabailam, talaga, dayta ti nagdakkel, bunga ti bannog ken linget, dayta. Nga mga iso, iti agbaling ayan ti panuno mamin. Diya, mapan magkimisa tawang kwartak. Si anak nga mapanita, awang kwartek. Hindi nag-birthday ay, apo nagpunsyon, to rin nga nagadumag kwartana. Inmutang pa, nagadumag, di mo nakimisa. Impawit na jay, 50 pesos, Thanksgiving mas na kano, ta social distancing kanomot, so nga di nga nakimisa. Magkimisak to dyan live stream, kung ano malta. Kitaan nyo nga nalaing. Mirisin nyo nga nalaing. May kapat, dahil kung kuna tayo, dagiti material nga kinabaknang, ala, dagiti aglabas nga siguridad. Masaknan tayo kuma, iti siguridad nga agnanayon. Kas, dagiti agtutubo nga nang ibaga, apo, anya taramidek tapno magunod ko, ti agnanayon nga biyag, tapno makastrekak, ti pagarian ti langit. Dagiti ka tuntunan tayo, aramiden tayo, nga gapo iti panakarik na tayo launay, ti dayta nga gagam kan tarigagay nga kayat tayo tagbiag iti sidong ti apo. Kabayatan na, tuntunan tayo nga tuntunan, birukan tayo ti panangidalan na, dawatan tayo ti grasya ti sirib. Sirib, ngagtao di ti sao ti Diyos, sirib, nga mga miris, ti biagkan ka na imbag, kasanta itulok nga kumpet tayo, nga dadaulan na tayo ti kinaagom, nga nakaturong ti biag tayo kadagita, material nga kinabaknang, dagita nga pagarup na gunod nga adal, kada posisyon, kada kasasaad.
kitaan tayo, tahantay nga naadik, ken kimpet, ken naibalod, ken naigalot, kada kita nga banbanag. Amen. Mamati iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin, na namarswa iti langit ken daga. Mamati akmat ken Jesu-Kristo, abugbugto nga anak na, ken Apo tayo, at imaw iti ramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutok imulit sa dilangit, ket situtugaw, iti makanawan, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntos sa diyan nga may mangukom, kadagiti sibibiyangken, kadagiti natay. Mamati akmed iti Espiritu Santo, patsik mati sandang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadaran tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Apo ammom, anarigat, ti sumurot, ken mangtungpal kadagiti bilbilin mo, gapo tanarigat met ti manglakam ken manggunod iti biag ngagnanayon. Nupay kas tagapo ta addaan kam ti biag ken pamati anagtaod met laken ka, ilukat mi dagiti puso mi ket kunami, Apo pakiranuden na kami iti biag ngagnanayon. Apo kami ti pigsa, sakripisyo kan ayat, dagiti amin nga mangisaknap, iti naimbaga damag ti pagarian, tapno babaen ti sao, ken nagaramid ti masungbatan, ken maiturong da amin, dagiti tattao, amang tunton ti dalan nga agturong itagnanayon abiyag. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranuden na kami iti biag ngagnanayon. Apo masursuro ken maamiris kuma, dagiti maiturturong, ti pagilian mi. Ti pudno akay papanan, ti panagserbi, ket silulukat ti puso da, amang itrabaho kadagiti namnamaen da, apang imbagan, ti kaadwan. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranudan na kami ti biag ngagnanayon. Apo itad mo kad takaasim, ken tulong mo. Kadagiti amin nga agbibiyag, babaen ti bunga ti daga, danum ken daduma pay akita ti pagtrabahuan, tapno babaen dagiti linget ken sakripisyo da. Saan mo kadi nga awanen ti kakaysuna anabatbati a pagbiabaganda. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranudan na kami ti biag ngagnanayon. Apo silawam dagiti panunot mi, tapno kanayon mi a panunuten, ken aramiden dagiti makaparagsak, ken makatulong ti padami a tao. Kastamet ten iti bukod mi abagi. Dawatin mi ken ka, Apo. Apo sila. Apo, iparik nami ti asi, ken ayat mo, kadagiti nakakaasing anak mo. Dagiti masakit, nadidigra gapu iti gubat, layus wenno bagyo, tapno adulat ta dagiti tattao amang ted iti tulong kadakwada. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranudan na kami ti biag ngagnanayon. Apo ipaay mo kadmet, alak amenen, dagiti amin na pimusayen, akakabsat mi. Iti agnanayon na biag nga inkari ni Apo Jesus kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Apo pakiranudan na kami ti biag ngagnanayon. Inadawatan tayo ti sibubukal nga iglesia tayo, ti panakairugi, iti panagsagana, iti sinodo, dagiti obispo, irusat ni Santo Papa, imkanubigat, iti misa sa Dea Roma. Inadawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, tinatribuan na kultura, dagiti ninsigudan at tao, tapno, dagiti amin nga itandudo da nga panakasalwad, panakaaywan, tigiti adu nga gamang kan kinabaknang iti kultura da, maipatag, mailala, kailalaan tayo, ket santay met nga agbaling nga paset, iti panakaparparigat da. Idadawatan tayo pay, nagiti amin nga nagipaay, iti tulong na, para iti daytoy agtultuloy nga panakay live stream iti misa tayo. Nagiti nagiruknoy iti misa pagyaman, nagiti nagiruknoy iti misa pangikakaasi, kadagiti pimusayan. Dawatan tayo iti Apo.
At tuya po dagiti karkararag mi, adupay dagiti san mi nga mayagkas ken ka, ammom mi nga ammom dagiti nga kasapulan mi, hindi ngam kadida, gapumutlaan ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, nga insagot mo, na may ken rigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo, iti daytoy amisa. Apoy awat mi, nanumo adaton, sapay kuma, kada kaikarya, nga umawat ibagi kendara, bunga tibano, kenliekni, idaton mi kanta, anakwan sudi, amin aragsa, ladingit mi, ikay sa kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagitoy, adaton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Hawatem kadi Apo, dagiti karkararag mi, kanang runa-unay, dagitoy daton mi, tapno babaan daytoy Santa Misa, arambakan mi asi papasnek, makapankam kuma iti gloria ti langit, gabuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo ti Apo a Diyos tayo. Pununay amay karikat rumbang anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami tami na tiyempo kan diso agyaman kami kan kaapo na santuan nga Ama manakabalin katagnanayon a Diyos. Dati ayat kan iti kinaimbag mo, impaay mo kada kami ni Apo mi nga Hesu Kristo, tapno babaan kan kuana kan iti panagayat na kada kami. Agserbi kami nga mangtunton iti ayat kan kinaimbag mo. Ti panursuro na pinarsam amin nga da, Ama aman nakabalin amin, inurnos mo ti panagsisinukat dagiti paniempo, inaramid mo ti tao mayasping italadawam, intalek mo kenkwana amin na nakaskas daw agapuanam, iti kastakas sunom iturayan na dagiti amin na pinarswam, daydayawan da ka, kadagiti aramid mo na indaklan, gabuken Kristo nga Apo mi, makitanggay kam kadagiti amin nga anghel, ikantami timno ti pakaydayawam ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaydayawam, husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti naganti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo abika kinasanto, sikatigubayan ti amin na kinasanto. Tawatin mi nga ipay mo tayo Espiritu mamang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami. Mabagikan dara ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu disakbay ayawat na si ayat tibagina tapno agtuto. Nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy tibagik. Isu mayawat to nga agpaay kada kayo.
Kasama da kalpasan da iti panang rabida ng ala itikalis, nagyaman manankan ka, sana inted ka iti disipulos nagat kinunana, ala nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada iti itikalis ti darak, darat ti baro ka nagnanan atulag, iso may buyat to ngagpaay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo, kanin ka panagunga, inakam insalakan, sika tinanubot iti sangalubuan. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyagken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami, nga dadi to'y saklang mo, kadag serbi kami ken ka. Dawaten mi apo tadakam, amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pumapo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na na Diyosan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi, kan amin a papadi. Laglagi po amin a pimusayan, hawatam iday ti sidong mo pakakitaan dagan ka. Ipaay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kung magiranod kami kananggasata na Birhen Maria hina ti Diyos, kanagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo na kapudnoan nagserbikan ka, makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, amangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesu Kristo nga anak mo, gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Iddem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi, akasmat pamakawan mi, iutang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog. Isalakan na kamkat iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Iti masyayat nakapiam kada kami. Babanti tulong taas si mailisi kam kumay ti basol. Kung may kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniak titid ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitam no dagiti pamati ti iglesia. Kadikas mayan nuro ti pagayatam ipay mo asiyasi ti kapyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kanagari tagnanayin ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayin kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya ti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam. Kakabsat ko at niya po Jesus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat yan ayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniyak, umidi may salas saom mapaimbag ton to'y kararwa.
kinakapsut mi panakapakawan nagkurangan. Kumararag tayo. Hapos si papakumbaba kami, nga agdawat, iti dayag mo, tapno kas iti panangtaraon mo, kada kami, tinasanto na bagikan daram, kas tama tamay ranod kami, tinadyusan na biyag na. Dawatin mi daytoy, gapo kan Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, aramidan tayo ti special collection para iti Episcopal Commission ti Indigenous Peoples. Tinawan nga maramid matlaang dati nga special collection nga agpaay. Ti dayta nga commission dagiti obispo amang tamtaming ti panakaitandudo, panakaiwan, dagiti kakabsat tayo ti nainsigudan nga kultura. Panagmi-meeting dagiti amin nga dadaulo pastoral, dagiti PPC, Pastoral Commissions, amin nga manarawidwid, ti SISA, Barangay Pastoral Council Officers, into no, malamno bigat, alauna, datay meeting, idi tiyempo ti lockdown daytoy, idi Setyembre, maudi nga Domingo, aramidin tayo, into no, bigat, malamno bigat. Datay meeting to iti Oktubre, sabalin tulat tamat na yung schedule, aramidin tayo datay pa nagmi-meeting tayo idi Setyembre, para iti into no, bigat. Manipod idi September 14, ado dagiti pimusay nga kakabsat tayo, iti atake, iti puso, kan adumat dagiti natay iti gurigor, kan trangkaso, na ibakhuda. Ti kabsat nga tagapilar, Salome agad. 87 di taon na, may tabon into no bigat, into no Lunes. 92 di taon na ni Roman Hamandra, tagasagat, may tabon into no 13 ti Oktubre. Kastamat kin ni Rodolfo Binar nga taga Mambog, 76 mati taon na may tabon into no Oktubre 13. Kasta pa ito no 13 pa, 80-40 taon namat, Virgilio Galinta, taga Villa Hermosa. Ni Romeo Mendol, nga taga Kalawaan, 83 taon na, ito no Sabado, may tabon ito no Sabado. Dagito nga, kakabsat tayo nga pimusay, kan karagiti kalabas, iso maimismisa da nga inaldaw, dagito nga kakabsat tayo, di panawon ti lockdown.
Ito yung nagadunga pimusay kasi yan malakdown tayo sakit na dakis ti ipikto na. So tala kita karkarag tayo tapno sumaysay at kumamot labasit iti tiyempo na itultuloy ulat ang arudapo dajay sisa rosary tayo ta uray ta dajay kemet laki di sisayo no daragya gugurigor kadag trangkaso dalatang rumrumar pa unay tano di da makaalis iliklikyo yalika kayo latati salon at iti tumunggal maysa ti apo adda kumakada kayo bendisyonan na kay ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo naidato ng ti misa intayo ti ayat ken kapya ti apo. O Maria na libnos ka, nalasbang na pintas ka, himnas mo tawan pumada, reyna't langit ken daga, tuy anak. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Naimaldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka.
Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrag-o kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, umanatay ni Kristo, buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti Apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, upanatay ni Kristo, buklentay ti Iglesia. Magasat